Kapal tanker ini lagi ngisi bahan bakar ke kapal perang lewat selang panjang di laut lepas. Memang sih, nggak sengegas isi bahan bakar pesawat di udara, tapi proses ini juga ribet banget. Bayangin aja, dua kapal gede harus melaju sejajar. Jaraknya cuma sekitar 40-60 meter, sambil ngebut 28 km per jam selama 5 jam. Begitu posisinya pas, kru kapal tanker bakal nembak kabel ke kapal perang pakai semacam meriam tali. Terus narik selang minyak lewat situ. Sistem pengisian bahan bakarnya pakai konektor canggih yang digerakkan hidrolik, bisa tetap stabil walau ombaknya segede gaban, bahkan sampai level angin dan ombak tingkat 8. Dan kecepatannya bisa ngalirin 4.000 liter solar per menit. Selama pengisian, mereka juga pakai sistem laser buat ngatur ketegangan kabel baja, biar semuanya aman. Soalnya, kalau sampai salah sedikit aja, bisa-bisa bahan bakar jutaan dolar tumpah ke laut. Ngeri-ngeri keren.